D'Europe ou bien d'Asie comme des Amériques, chaque Saint-Valentin, aussi différent soit-il par son nom ou sa coutume propre, désire être le seul, l'unique. Peut-être l'ange gardien qui veille sur les amours. Pourquoi pas Cupidon ou Eros qui réveille l'amour d'un cœur qui fut un jour enlevé, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Écoute la vraie histoire de Saint-Valentin dans la quête de cœur désir, qui est peut-être la tienne, après la vidéo. Eh bien, Lion, vous êtes un magicien pour cette Valentin 2021. Vous avez maintenant, et vous êtes avec tous vos outils pour être prêt à libérer ce potentiel amoureux et à recevoir l'amour. Vous avez plein d'audace, il manque simplement un petit réajustement parce que vous avez tellement de possibilités, de beauté en vous, de choses à donner et à recevoir que tout cela se bouscule dans votre boîte à outils. Mais ne vous inquiétez pas, c'est un début, vous êtes au début d'une aventure amoureuse, d'un nouvel amour peut-être. Alors utilisez tout votre charisme et vous affinerez ensuite, je pourrais dire. Là il y a de l'audace pour cette Saint-Valentin pour vous Lions, beaucoup d'audace, d'esprit d'initiative également. Alors que vous soyez en couple ou célibataire, vaille que vaille, c'est le maître mot pour vous, pour cette Valentin. Alors écoutez, eh bien, le bonheur est prêt pour vous, il vous tend les mains, vous l'avez déjà, parce que regardez ces coupes, elles sont pleines, elles sont pour vous. Alors vous êtes heureux dans votre vie familiale, dans votre vie matrimoniale, il y a l'harmonie qui règne, le partage, vous êtes inspiré et vous êtes un peu fantaisiste et vous avez envie peut-être de donner encore plus de saveur à votre vie amoureuse. En tout cas, il y a une idée d'être dans le don de soi et vous êtes dans le don de vous-même. Ce 10 de coupe, c'est un peu la terre promise. Si vous ne l'avez pas encore, vous avez tout pour l'avoir. Alors travaillez peut-être, ouvrez-vous, accueillez, sortez pour rencontrer des gens. Eh bien, des personnes et peut-être l'amour, en tout cas dans les couples, il y a une très belle entente. L'amour, c'est sublimé, on le dépose ces couples sur un autel et on est heureux, on sait que c'est le moment, même si on est seul et si on pense à quelqu'un, si cette personne n'est pas auprès de vous, vous Lions, vous savez que c'est le moment parce que vous savez que tout ce qui est transmis avec amour est d'autant mieux intégré. Alors si vous n'êtes pas avec la personne de votre cœur ou si vous êtes simplement seul, eh bien communiquez par l'esprit pour donner de l'amour et ensuite vous en recevrez. Soyez dans le don de vous. En tout cas, vous allez être maître de vous-même. Avec ce 10 de denier, il y a une sérénité familiale déjà, où peut-être êtes-vous à la recherche de cette sécurité. Il y a des retours aussi qui vont se faire peut-être pour certains. Et soyez dans l'utilisation aussi de toutes vos forces matérielles, quelles qu'elles soient, non comme une fin en soi sur l'amour, la capacité à avoir un foyer heureux, mais comme, je dirais, un tremplin, une transition pour donner une stabilité à votre vie amoureuse, à ces coupes magnifiques qui sont là, à ce 9 de coupe, qui est en fait un 10, parce que j'ai parlé de 10 parce je me suis un peu trompée, on était avec ce 10 là, on est vraiment dans l'idée qu'il ne manque plus qu'une coupe pour parfaire peut-être bien tout votre potentiel amoureux. Bien, il est en vous, elle est en vous, cette 10e coupe, elle est en vous pour trouver tout simplement bien cette harmonie que vous désirez, cette harmonie que vous connaissez déjà, cette harmonie pour laquelle vous avez tous les outils. Alors ne soyez pas dans l'inquiétude, vous êtes dans l'épanouissement, dans un bien-être déjà, un esprit qui, comment pourrais-je dire, est déjà dans une certaine complétude. Alors bravo Lion, tout est là pour réussir votre Saint-Valentin. Travaillez, oui, dans la matière, mais soyez aussi abondamment dans le cœur, ce qui fera un très beau mélange amoureux pour vous Lions. Et je vous laisse avec Cœur Désir pour connaître la vraie histoire de Saint-Valentin. Merci infiniment. Cœur désir. Dans un temps qui n'appartient qu'à lui, Cœur fut un jour enlevé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Cœur partit à sa recherche avec Désir son maître. Désir était chevaleresque, sur son coursier blanc il voulait guerroyer pour aider Cœur ailé.
D'un destin banal de tout cœur épris, cœur et désir allaient faire de leur quête d'amour une épopée commune à chacun et à chacune, peut-être est-ce la tienne. Les pas de cœur et de désir les menèrent très vite dans un petit pays que l'on ne nommait pas, pays ensoleillé où les vents nombreux criaient et murmuraient aux oreilles des fous la voix empruntée à leur cœur épris d'amour. Cœur et désir furent vite conduits dans la vallée d'un fleuve impétueux par un cri froid et sec que l'on nommait Mistral. Tout près d'une colline, Espérance attendait, impatiente, devant une haie de cyprès qui courbèrent leurs têtes pour former un dé qui les mirent à l'abri du vent qui hurlait en rafales. Mes rivales les avaient devancés. Espérance fut déçue, mais cœur confiant, craignant de se perdre 2 fois, s'esquiva à l'écart, arrêté par Désir qui retint son coursier. Désir entra en lice tel un chevalier preux qui doit venger l'offense dans l'habit blanc de pureté de l'âme, comme unique armure pour cœur renoncement dans sa cuirasse noire. L'affrontement terrible laissa Désir blessé, mais toutefois vainqueur. Rivadater ne se releva pas, sachant que cœur sincère doit sans faute gagner. Cœur et désir reprirent le chemin conduit par Lombarde suivi de Bise. Perdus dans la tempête, cœur et désir égarèrent un temps leurs pas. Guidés par désir cependant, cœur perdu semblait être un fantôme qui n'a peur que de lui. Des montagnes immenses, qu'aucun homme, tant humain qu'il puisse être, n'avait jamais franchies, les stoppèrent bientôt dans un vent sec et tiède, aidés de fortes pluies qui giflaient leurs visages. Cœur perdu enfonça sa calotte de feutre sur sa tête penchée et Désir rabattit son homme ruisselant. Il était bien tard, la journée finissait et le soleil donnait ses derniers rayons. Quand, entre chien et loup, une lumière soudaine, venue tout droit du ciel, leur désigna une pierre dressée. Désir entraîna Cœur jusqu'à elle pour se parer des vents qui criaient si fort que l'on n'entendait rien. La nuit fut longue pour Cœur à nouveau enlevé, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Mais un matin radieux fit vite s'éloigner des images mauvaises, éclairant d'un soleil généreux quelques mots sur la pierre qui parlait d'amour. Cœur confiant entraîna Désir dans sa quête en le devançant, disant que les vents étaient tous leurs amis. Le vent entendit l'appel et modéra ses ardeurs pour les emporter en douceur vers Ponant l'inconnu. Mais à l'espoir naïf de Cœur confiant succéda l'abandon quand, dans un souffle léger, ce nouvel ami leur donna une rencontre étrange. Dans un antre de douleur se tenait jalousie. Cœur tristesse ne pouvait l'affronter, Désir doutait de lui. Tous deux se jaugèrent longuement pour savoir qui pourrait être vainqueur dans ce tournoi de frères. L'obstacle était bien grand, plus que les hautes montagnes et les vents réunis. Cœur tristesse s'appartenait comme un refuge ultime et Désir, quant à lui, voulait homme animal marquer son territoire, instinct de survie quand on doute de tout, que seule une douleur fait que l'on est vivant. L'antre barrait la route et si petit qu'il fut, il grandissait très vite entre Cœur et Désir. Jalousie les tenait dos à dos comme griffons affrontés venus de contrées fantastiques, mi-aigle et mi-lion qui gardaient la prison construite par eux-mêmes dans un dégoût si grand pour Cœur qui regrettait que Désir fût vivant. Cependant, lorsque l'on n'entend plus rien, qu'un désert sans frontières a bien plus d'eau que vous, une gifle salutaire vient à votre secours. C'est Grec qui est venu les faisant se tourner en une volte-face. Puis la neige est tombée, rouscaillant en silence pour les réconcilier. Mais tout était à faire, car bien vite Cœur souci prit le pas sur Désir en offensant l'amour. Pour Désir, il était l'heure de reprendre la route. Mais quelle devait-elle être quand Cœur souci multipliait les doutes et les voies sans issue? C'est encore un vent appelé Sirocco qui est venu de terre lointaine, endurant et solide, pour avoir traversé sans faillir une mer dont d'aucuns disaient qu'elle lui appartenait. Sa rudesse fit fondre en un clin d'œil la neige qui couvrait comme une chape lourde les épaules de Cœur et de Désir en repoussant la saison où la terre repose.
La nature se changea en couleur flamboyante du rouge de la passion et Cœur Vaillant partit à sa conquête avec désir ardent. Arrivé aux portes d'une citadelle cernée de hautes murailles, Cœur et Désir s'informèrent auprès de quelques âmes errantes pour savoir qui tenait le bastion. Personne ne répondit. Personne sauf une jeune enfant qui leur dit ce qui suit. C'est un mal terrible qui lèche et qui dévore. Il retient prisonnières nos mères et nos sœurs. Il n'en fallait pas davantage à Cœur Vaillant pour prendre l'habit blanc de Désir et le haut, mais aussi son coursier. Deux en un réunis, ils sapèrent la muraille et effondrèrent les murs aidés par tous les vents, de Mistral à Bise, de Lombarde à Levant, de Ponant à Grec, et avec Sirocco, ils envoyèrent le mal et ses sujets nombreux brûlés dans les enfers d'où l'on ne revient pas. Désir s'éloigna sans mot dire, laissant toute sa place à Cœur Vaillant, qui ouvrit les portes aux malheureux, qui vivaient hors des murs avant de libérer leur mère et leur sœur, et puis, dans une geôle sombre, allongé sur le sol, il découvrit son cœur. Cœur Vaillant construisit un écrin pour son cœur, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve, afin de le garder libre à tout jamais. Les habitants appelèrent cette ville Valence en l'honneur de leur libérateur et valentinois ils furent. Puis ils ajoutèrent un saint à leur calendrier en souvenir de lui. C'est ainsi que lorsque l'amour s'arrête sur un cœur et que se réveille la terre prête à recevoir, un saint dit Valentin, à Cœur Vaillant pour tous.